وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ya, sungumulan niya. حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: حق المسلم على المسلم ست، unum. إذا لقيته فسلم عليه، وإذا دعاك فأجبه، وإذا استنصحك فانصح له، وإذا عطس فحمد الله فشمته، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبعه. Allah. Dayn kan Abu Hurairah radiyallahu anhu, kiyaridaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabunnal tuud in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. Wala' aku nagpapungulaw. In hak sin Muslim, kapatut sin Muslim pa Muslim lima. In kapatut sin Muslim pa Muslim lima. رد السلام, sumambag sin salam. Bang kaw salamun, "Assalamu alaykum." Sambaga, "Wa alaykum assalam." Bang kafir in sumalam kaymu, "Assalamu alaykum," in sambag mu, "Wa alaykum." Tamam? وعيادة المريض, timibaw kaw tau nasakit. Nasakit in taymanghud mu, tibawa, kapatut niya in kaymu. Bukun mu kaman suknaan na, maraw na saan. Kung na kaw malugay pa amuin kuwan, malayu' pa balunu'. واتباع الجنائز. Magad kaw mangubul ha janaza. Tamam? وإجابة الدعوة, sumambag sin panawag-tawag, panaabbiti sin taymanghud mu, iyanun kaw tuwan na, taabbitun ta kaw pa bay, awn biya' manga pagjamu-jamu. Bang wayruun da langgal sara' dayn duun, subay mu kadtuun. وإجابة الدعوة, kapatut yan sin Muslim. وتشميت العاطس. Iban duwaahan mu in tau namahanun. Kaingatan niyu ra in namahanun? Ha? Amu in mangatsing yaun, ha? Amu in laung niya, amu in nagtunghay, amu in nanunghay yaun. Na, kuwanan mu siya, duwaahan mu. Biya' diin in pagduwaa mu kaniya, maka tara, insya Allah, bang siya imiyan, "Alhamdulillah," unu in sambag mu hi duwaa mu kaniya? Unu in iyanun mu kaniya? "Yarhamukallah." Tashmit. Amu na in hati sin tashmit. Igun mu in shamata. Hati sin igun mu in shamata, igun mu in amu in ngi' dayn duun di' magpak kaniya. Shamata. Tamam? Amu in di' siya kugdanan sin mangi'. Na, kaibanan riwayat sin Imam Muslim, in kapatut laung niya sin Muslim pa Muslim unum. Riwayat sin Bukhari pila? Lima. Riwayat sin Muslim pila? Unum. إذا لقيته فسلم عليه, bang mu siya hipaglanggal, سلم عليه, salama. Isa. وإذا دعاك, bang kaw taabbitun niya, فأجبه, sambaga. وإذا استنصحك, bang siya magpanasihat, mangayu' manga advice kaymu, فانصح له, nasihati. وإذا عطس, bang siya mamahanun, فحمد الله, ampa siya imiyan, "Alhamdulillah," bang siya imiyan, فشمته, baytai, duwaahi, "يرحمك الله." Bang siya wala' da imiyan, "Alhamdulillah," na wala' da kaw ka amu in laung ta bihan, kasukati sin sara', papatashmitan siya. Sa' bang siya imiyan, "Alhamdulillah," na dayn duun kapatut niya in imiyan kaw, "يرحمك الله." Naam. وإذا مرض, bang siya masakit, فعده, tibawa. وإذا مات, bang siya mapatay, فاتبعه, na agad kaw ha turakaylu madtu pa amu in hinapusan hula' niya amuna in kubul. Amu in ba'gu bay niya amuna in kubul. Agad kaw madtu matud niya. Naam. Agad agaran mu, magad kaw sumambahayang kaniya, sambil in amu in hikubul siya, tanum siya. Na in yadtu, kapatut sin Muslim pa Muslim.